بسم الله الرحمن الرحيم. Мархий бутт чакхбоалаш латт. Чакхбаьннаб, хӀанз цхьа сахьат кхы даьлча марха даста ха хулаш. Ер мархий сахь яхар, сахь яхар бустам ба, боарам. А вешта закат да ер. Тхьовра денз цхьа вай даьша цхьа цӀена леладора ер, хӀаранегара пурам даьккхе. Пурам даккхар мишта хила деза аьлча, 15-рга ваьннача дезалхочунгара даккха деза, а зӀамагӀа барашка иштта цун цӀи Ӏодетта, цунна тӀера хьадаккха мара дезац. Эггара хьалха саго доаккхаш хилча, хӀанз тахан аз доаккхаш дола мархий сахь 30 сага доаккх хӀана аьлча, къонгашка шоай дезал болаш, царгара се векал вайта, пурам хьаийца, масса баргаш дӀаязбу аз, эггара хьалха се дӀаязъяьв, тӀаккха фусам-нана, тӀаккха эггара зӀамагӀа болаш бола дезал, ер хьаволавенна, по нарастающей оал-кх из, боккхагӀа болаш дӀакхаччалца иштта хьаийзаду. А мархий сахь доаккхача хана йила латташ ер боарам ба са 3 кила. Вай цига оттаяь боарам ба-кх из, 2 кила 400 грамм мара дац, хӀаьта а йикӀа цхьа цӀена ца хилча, Ӏохьача хана аьнна хеташ, кӀезига сов долаш, 3 кила лоархӀаш боарам ба. А дукхагӀдар вай мехка оттадаьр кӀа, хӀана аьлча дукхагӀа вай буаш бола кхача мехка йолаш да. Ахьар, кӀиахьар, цунца дувзадар деррига дола да, иштта кӀа доаккхаш да. Цудухьа иштта Дала ше къоабал долда вай массане мархий сахь а, марха Дала къоабал долда. Ер мархий бутт лархӀа безача беса лерхӀарел долда вай Везача АллахӀо. ЛерхӀам бе безача беса оцу лерхӀам баьрел долда вай. Дала ше гешт деш тоабал долда вай дерригаш а. Дикадар хилда вай мехка, бусалба наха. ХӀанз доаккхаш да сай несина хьавайта, сай несина хьавайта. Мархий сахь. Аз нигат дир сай несина хьадийза мархий сахь. Ер боарам укх шунага нийсса ба, 3 кила кӀезига совгӀа хул. بسم الله. 30 мархий сахь да. Шин Ӏадалат да Дала аьнна дале. Из гаьна доацаш да, из деш моттиг я.